jeune femme au bain, Madame Récamier, sur un portrait de Gérard. Dans ce frais pavillon de marbre et de verdure, quand le flot naturel avait quart détourné, pour former un doux lac, vient baiser sans murmure le pourtour attiédi du pur jaspe veiné. Quand le rideau de pourpre assoupit la lumière, quand un buisson de roses achève la cloison, chaste au sortir du bain, ayant laissé derrière, humides vêtements, blanche écume et toison, de fines mousselines à peine revêtues, assise, un bras fuyant, l'autre en avant penché, son beau pied, non chaussé, d'albâtre et de statue, s'éclairant au parvis d'un reflet détaché. Aux parvis étoilés, tout transpire et s'exhale par les secrets d'un art, magicien flatteur, quelque encens merveilleux, quelques roses, rivales, des roses du buisson naïve senteur. Simple et pourtant brillant, dans l'oubli d'elle-même, à part ce blanc de lys et ses contours neigeux, n'ayant de diamants, d'or et de diadèmes, que cette épingle en flèche attachant ses cheveux. N'ayant que ce dard-là, cette pointe légère, pour dire que l'abeille aurait bien son courroux, et pour nous dire encore qu'elle n'est pas bergère, un cachemire à fleurs coulant sur ses genoux. Sans miroir, sans ennui, sans un pli qui l'offense, sans rêve trop ému ni malheur compressant, mêlant le reste heureux d'insouciante enfance à l'éclair éveillé d'un intérêt naissant. Qu'a-t-elle? Et quelle est donc, ô mortelle ou déesse, dans son cadre enchanté de myrte et de saphir, cet élégant enfant, cet ébé de jeunesse, ébé que tous les dieux prendraient peine à servir? Elle est trouvée enfin la psyché sans blessure, la nymphe sans danger dans les bains de Pallas. Cette Ariane heureuse, une Hélène encore pure, Hélène avant Paris, même avant Ménélas. Une Armide innocente, et qui de même enchaîne, une Herminie aimée, ignorant son lien, au bosquet de Pestum, une jeune Romaine, songeant dans un parfum quelque émilien. C'est celle que plus tard, non plus grecque et naïve, fleur des palais d'Homère et de l'antique ciel, mais Béatrix déjà plus voilée et pensive, qu'Anov irait choisir pour le myrte immortel. Mais à quoi tout d'abord rêve-t-elle à l'entrée de son bel avenir, au fond de ses berceaux? À quoi s'oublie ainsi la jeune idolâtrée? À quelle odeur subtile? À quel soupir des eaux? À quel chant de colombe? À sa harpe éloignée? À l'abeille? Au rayon? Au piano de son choix? Peut-être au char magique où lui l'a destiné? Aux frères du consul? À ceux qui seront rois? À l'épée? Au génie? À la vertu si sainte? À tout ce long cortège où chacun va venir, la nommer la plus belle, et dans sa chaste enceinte, s'irriter, se soumettre, et bondir, et bénir. Car qui la vie sans craindre, en ses heures durables, en ses prétends nombreux et si souvent nouveaux, les sages et les saints eux-mêmes égarables, les pères et les fils, enchaînés et rivaux. Heureuse, elle l'est donc, tout lui chante autour d'elle. Un cercle de lumière illumine ses pas, ses miracles et féeries. Arrêtez, me dit-elle. Heureuse, heureuse alors. Oh, ne le croyez pas. Elle a dit vrai. Du sein de la fête obligée, en plein bal, que de foi. Écoutez cet aveu. Songeant au premier mot qui l'a mal engagé, retrouvant tout d'un coup l'irréparable vœu. Le retrouvant cruel, mais respectable encore, car même dans le trouble et sous l'attrait, toujours, la décence appalant, la crainte qui s'honore, de leur ton cadencé notèrent ses détours. Que de fois donc, sentant cette lutte trop forte, du milieu des rivaux qui n'osent l'effleurer, en hâte de sortir impie hors de la porte, elle se mit, ainsi que Joseph, à pleurer. Et pleurant sous les fleurs, et de sa tête ornée, et penchant les ennuis dans un amer torrent, elle dit comme Job, que ne suis-je pas né, tant le bonheur d'Hymen lui semble le plus grand. Que de fatigue aussi, de soins, si l'on y pense, que d'angoisse pourprée de tant d'heureux concerts, triomphant de beauté, que l'on croit qui s'avance, d'une conque facile à la crête des mers.
L'océan qui se courbe à plus d'un monstre humide, qui lance et revomit en un soudain moment. Quel sceptre que d'efforts, ô mortels et timides, pour tout faire à vos pieds écumer mollement. Ces lions qu'imprudente, elle irrite, elle ignore, dans le cirque d'un geste, il faut les apaiser. Il faut qu'un peuple ardent qui se pousse et dévore, à ce ruban tendu s'arrête sans oser. Ô fatigue du corps, ô fatigue de l'âme, scintillement du front qui rougit et pâlit, que sa rosée a froid, cette rougeur de flamme cache un frisson muet qu'en vain elle embellit. Ah, c'est depuis ce temps, même depuis l'automne, quand la fête est ailleurs, quand l'astre parle à lui, quand tout débris sauvé, toute chair couronne, aux souvenirs sacrés se confond aujourd'hui. Lorsque, causant des morts, des amitiés suprêmes, dans ce salon discret, le soir, à demi-voix, pour vous qui les pleurez, pour les jeunes eux-mêmes, le meilleur des discours est sur ceux d'autrefois. C'est seulement alors que sur avec grâce, recouvrant les douleurs d'un sourire charmant, vous acceptez la vie et, repassant sa trace, vous lui pardonnez mieux qu'au jour d'enchantement. Le dévouement plus pur, l'amitié plus égale, les mêmes, quelques-uns, chaque fois introduits, le bienfait remplissant chaque heure matinale, le génie à guérir, à sauver des ennuis. Au soir, quelques lectures, au jour où l'on regrette, un chant d'orage encore sur un clavier plus doux, puis l'entretien que règle une muse secrète, tout un bel art de vivre éclos autour de vous. Sur le mal, sur le bien, sur l'amour ou la gloire, sur tout objet, cueillir un rayon adouci, en composer un mieux, à quoi vous voulez croire. Voilà votre art, votre bonheur aussi. Aimez-le, goûtez-en la pâleur inclinée. Il fuit à ce bain grec où nous vous admirons. Rappelons-nous l'aveu de la plus fortunée, mortelle, sous tant de jougs où gémissent nos fronts.